Hello kids, today we will learn table of 9. So let's start. 9 1 ja 9, 9 2 ja 18, 9 3 ja 27, 9 4 ja 36, 9 5 ja 45, 9 6 ja 54, 9 7 ja 63, 9 8 ja 72, 9 9 ja 81, 9 10 ja 90. Let's learn once again. 9 1 ja 9, 9 2 ja 18, 9 3 ja 27, 9 4 ja 36, 9 5 ja 45, 9 6 ja 54, 9 7 ja 63, 9 8 ja 72, 9 9 ja 81, 9 10 ja 90. Bye bye friends, see you in next video.